N'écoutez pas toutes les méthodes miracles là pour que les hommes arrêtent de ronfler là, les pastilles, les trucs à coller sur le nez, ça sert à rien. Moi, je vais vous donner la technique. Il n'y en a pas 50, il y en a une. Elle fonctionne à tous les coups. C'est 100%. J'avais une pote, son mari ronflait depuis 35 ans. Ok. Elle a fait ce truc une fois, pas plusieurs fois, une fois. Elle ne l'a plus jamais entendu ronfler de sa life. Vous êtes prêts? Vous allez me remercier, mais par centaines. Surtout vous les femmes. Votre mari qui ronfle. Il est à côté de vous dans le lit. Vous le prenez par une épaule et par l'intérieur du genou. Vous le faites basculer sur le côté et vous le faites rouler jusque chez sa mère.